Cizere kirahari ntwereka kwizera kuko abantu twemera tuguma dufise kwizera kuko Imana ntishobora kwemera ko Uburundi butabagurika. Hanyuma natwe kandi nk'abarundi n'abandi bakunda Uburundi titwokunda tuguma dusabira igihugu kugira ngo gishobore kogorora nivyo karacim nkuko ururirimbo rwacu bivuga ruti Uburundi kera bavuga ngo bwagwe mu isanganya canke ngo warapfunywe ntiwapfuye buriko burapfunywa mu misi mugabo ntiburiko burapfa twabusanze aho tuzobusigaho twifuzire ko tobusiga busa neza tukabusigira abo turiko turi baruka nabandi bazoza mu nyuma bumeze neza. Iyo leta iriko iravuga ngo aba bantu n'abase ntitubashaka nibaza ko ugiye mu biganiro so uvuga mushaka kuganira naka kuko ari biganiro uvuga uti nshaka kuganira naka by'abantu musanganywe ivyo ni ivy'imisi yose ibihe tugezemo rero nibihe bitoroshe hariho abantu birigo baricwa byumvikane yuko atari leta izovuga ngo ugenzoganira naka ujya muhuza azoheza abanze amenye neza izo mpande zibiri zitwa ko zishamyanyiza arizo hanyuma avuga ati muri izi mpande zibiri uruhande rwa leta n'aba bandi bariko baratera leta abantu naba mwitwa ku murongo y'abandi duha abantu mwizeye ko baza kubaserukira kuko ntibitegerezwa nanyo kuvuga ngo umuntu yoba atwaye nk'uruhande ko ari wateza kuza kuruserukira neza arashobora kuba afise abandi babiri batatu baba bari kumwe baza kumuterera ivyiyumviro twizera rero yuko bijya leta yavuze umuntu ashobora kwitahura mu ruhande rumwe mugabo kubera ko atari itumira sinayo izo gutumira bazoza kuvyitaba twizere yuko ejo hirya yejo nkuko babize ko bishobora kuzobandanyiriza yarusha leta bwa mbere ho yo kwitaba hakiri kare gose mu gihe ishira imbere neza y'abarundi n'Uburundi hanyuma nizo zindi mpande zigashobora kwitaba ariko cyane cyane bakabona abantu bariko baratera igihugu kugira ngo baserukirwe kandi baserukirwe ku rwego ruboneka ko nkuko twavyumvise nuko bari imigwi bishobora ko ari myinshi barabiye imigwi bashaka kuyimenya iyo ariyo kugira ngo ishobore guserukirwa maze bavuge igituma ariko baratera n'igikeno kugira ngo coshobora kuba kugira ngo ivyo bitero bihagarare maze amahoro n'umutekano ushobora kuboneka mu Burundi.